Hnub no kuv yuav tawm ntawm teb chaws Nus Hais no tuaj mus rau tom ntug dlej Npaj Vam, kuv yuav mus Xa Na Kham na. Kuv coj mej mus saib txuj kev ntawm Nus Hais mus rau tom ntug dlej Nab Khoom. Yog txuj no puv pua xyoo no na, puas tau li no, ces kom zoo zoo cuag li mej lub teb lub chaw, mej lub teb chaws nplua nuj txuj ces yuav zoo tsis npaum li ntawd, tab sis kuj siv tau lawm hab kuj yuav zoo dlua qhov qub lawm. Nws pua ib txheej xwb na, nws tsis yog pua ob txheej os, nws pua ib txheej xwb. Ces cov tsheb dlha dlha ces nws kuj pob zeb kuj dlis pob zeb dlha tag lawm hab, ces kuj zoo dlha li no. Ntawm no ces tab tom txug rau lub roob yuav mus rau Nas Nyaus Nab Phawm no na. Nce kiag plag toj no ces dlhau plawg no ces mus rau Nas Nyaus lawm na. Txuj kev no yog thaum lub caij tsis muaj kab mob COVID-19 no ces cov mus tua xais ces yeej xa ua nws cuag ntiv tes ncu paab lwj lug ua yus ntej hab na. Tab sis lub caij no muaj muaj COVID-19 ces zoo nkaus li puab npuab cov tsheb mus tua xais coj mus puag pw tag lawm, es kuj tsis pum tawm hab, kuj yog pum lub puas nyuas hab tuab neeg taug kev li mej pum no xwb. Hnub no yog ib hnub puv puv huab hab na, puv puv huab hab, muaj dlais av tsheb hab ces puv tsis tshua zoo. Vim has tas kuv ib leeg xwb ces kuv hais li thaij li no xwb es tsis muaj tus thaij, ces kuv muab tso rau hauv tsheb xwb ces zoo nkaus li puv puv huab mej tsis tshua pum zoo. Ntxeev kiag lug rua sab no ces lug mus rua sab Nab Phawm Nas Nyaus lawm na. Cov tsheb no yog tsheb mus laj mus teb xwb, tsheb mus laj mus teb xwb. Yog caij dlha mej txuj kev mas ntshe mas puav li nplua. Ntawm no yog lub ua ntej tshaj plawg lub zog hu ua zog Nab Phawm no na. Lub no zog Nab Phawm yog ib lub zog pub thawj, yog cov coob. Lub zog no mas muaj pub thawj, muaj nplog, muaj moob na, tab sis yog cov coob tshaj plawg yog pub thawj. Pub thawj tej yuav muaj li ob npaug, nplog hab moob ces muaj li ib npaug ntawd xwb. Cov pub thawj no yog cov pub thawj uas lug saab uas keeb noib keeb phaam, saab pab cab lug na. Cov pub thawj no na, lug saab keeb noib keeb phaam saab Huaj Xub. Yog leej twg nyob rau saab Taj Kuj Yem, Tsoob Yag, Pham Nguaj ntawd ces yuav paub has tas keeb noib keeb phaam nyob qhov twg hab zos Huaj Xub nyob qhov twg. Cov pub thawj no cov lug saab pem lug. Kuj muaj cov uas hluas nkauj pub thawj haib haib hab na. Cov hluas nkauj pub thawj mas yeej haib kawg nkaus hab os. Tab sis cov laug ib txwm has tas yog yuav ib tug hluas nkauj pub thawj mas twb tsis yog yuav na, yog yuav ua tus hluas nkauj pub thawj ib teg xwb mas pluag peb xyoos no lawm. Mas kuv nyob no los kuv yeej tsis tham li na hluas nkauj pub thawj na. Rau qhov tas yug tub pluag txaus txom nyem txaus na, koj tseem ua ib teg tus hluas nkauj pub thawj na ces koj tseem pluag peb xyoos ntxiv ces tsis pluag ti, tsis txom nyem ti nkaus pob txha li lawm. Txom nyem txaus lawm yeej tseem pluag txaus ces tseem pluag ntxiv ces yuav ua cas no. Ces tej tug mas pob tw nthuav yeeg xwb ntag na, tej tug hluas nkauj na. Ho saib mas lub plhu mas tawm ncauj dlais vag, mas ntsej muag zoo nkauj kawg li os. Cov pub thawj zag no mas nws tsis zoo cov pub thawj thaum no es dlub tawv zoo li ntawd na. Cov pub thawj no no mas xyov yog li cas na, lug txog tav no cas no cov pub thawj cia li dlawb li Hmoob lawm hab, tsis dlub tawv. Ntawm no yog lub zog Nas Nyaus na, dhau Nab Phawm los Nas Nyaus. Lub zog Nas Nyaus no ces zog Hmoob nkaus nkaus xwb. Yog Hmoob hluas nkauj xwb na. Kuv rov qab los tham txug qhov puag ta hluas nkauj na, hluas nkauj pov thawj na. Hluas nkauj pov thawj mas tej tug mas tawv ncauj dlai npawv xwb na. Mas saib cag rua sab huv mas ntshe yuav ntawm lub pawj kag na, saib kag xij kag ob lub mig ntawm lub pawj na mas, pawj mas yog hoj es ntxub ntxub pawj, ntxub pawj ho mig mas kuj chom ceeg ntag no lauj. Hluas nkauj yeej haib kawg na, hluas nkauj pov thawj na. Yus saib pum ces yus cia yaim nplaig xwb las. Rau qhov cov laus yeej tas, nej cov me nyuam na, hu xus hluas nkauj pov thawj mej tsoom tham tsoom ua na, mej ua ces mej pluag peb xyoos na no lauj. Twb tsis yog txom nyem peb xyoos, pluag peb xyoos no lauj. Qhov tas pluag no mas tseem txom nyem, tseem haib tshaj qhov txom nyem na no na. Ces kuv cia li hnov hnov lug ces hluas nkauj pov thawj zoo nkauj npaum cas los kuv yeej tsis thab li ntag no lauj. Hluas nkauj pov thawj coj mis lug txhuam yus los yus yeej tsis quav ntsej li ntag, zoo nkaus li yus yeej tsis xav li ntag no na. Saib mej puas caiv, yog mej tsis caiv li no mej lug ces mam coj mej mus tham xwb las, koj vim dlhau na. Hluas nkauj pov thawj yeej tsis kim npaum hluas nkauj Hmoob hab. Ib hmos ces kawg peb cov xees, peb cov, yam no peb cov xees ces tsaug li peb cov dollar no xwb, ib hmos txeev koj. Tab sis kuv tus yawg thaub no ces 10 hmos ib hab. Yog ncaj tej hmos yus tsis tau hauj lwm ces ntshe yus pawv pus ib hmos li no phaj xwb. Dlhau nas nyaus na, lub zog no zog Nag Npuas, Nag Npuas na, lub zog Nag Npuas no dleb kawg hab os, zog dlaav kawg hab na. Nej saib yog cov tuab neeg tau taug kev ho me nyuam nyob pawg lug ntawm ntug kev li no ces yog zog Hmoob xwb, hab muaj muaj aub li no ces zog Hmoob xwb na. Hmoob mas Hmoob xuab tshaj, Hmoob tej me nyuam Hmoob yeej tsis has li mas. Caij tsheb mas kuj mas ceev faj tshaj plawg lawm. Koj sab nko taw ces yeej npuab tsawv tus nplej xwb ntag no na. Sab ces yeej npuab tsawv tus nplej xwb ntag, tog nplej lawm xwb ntag na. Hluas nkauj pub thawj no mas qhov tseem ceeb tag tag mas puab muaj ib tug ntxhab nkaus tsw tsis tshua hum kuv na. Puab tus ntxhab mas cov thau no mas nws ntsuas peb lab ces mas ntsis tsw tsw peb lab os. Tab yog cov zag no kuj tsis ntsuas peb lab tab sis mas zoo nkaus li tus ntxhab tsis tshua hum kuv na. Koj mus tuav nkaus nws tej teg mas nqaj mog kawg hab lawm, nqaj dlawb paug mog nyoos hab xwb ntag. Tab sis mas yus xav dheev txug tej laug tej lug qhuab ntuag tias me tub, peb xyoo na pluag na no ces yus ces tus ntsug ces li nthau npawg tam sim ntag no na. Lub zog no tseem yog zog Nag Npuas na. Nce teb qhov no nto plawg sau ces txug ntua lub zog Noom Toob no na. Ntu no tseem yog ib nyuag ntu hav xwm yeem neeg tsis tau lug nyob, ces kem ib nyuag qho li 1 kis lus mev no ces yog hav xwm yeem. Nto plawg sau no ces yog Noom Toob no na. Ntawm no na, ntawm zog Noom Toob ces nyob kag ntawm no tuaj moog tod na, chej kev no ces ntawm tod ces yog Noom Toob na. Lub zog Noom Toob no mas puab nyuam qhuav lug nyob rau xyoo 92 ntawd na, 93 ntawd na, zog Noom Toob no. Rau qhov tas thaum ub puab nyob Nas Nyaus xwb, lub zog Nas Nyaus, lub zog Nas Nyaus laug na. Cov Hmoob, cov Noom Toob, Hmoob Noom Toob ces cov coob ces lug sab Xam Nws Xam Tawb lug na, lug kheem Huam Phas lug. No lub zog no zog hu ua lub zog Noom Toob no na. Muaj muaj txiv mam toob txiv qaub nto kuv cia li hu ua Noom Toob. Lub zog no kuj muaj tug yim puas nyuam nplog nyob, pub thawj sib muaj yim puas nplog. Tej zaum nplog yuav muaj li 28 hab os, dlhau ntawd ces Hmoob xwb. Lub zog no mas tej zag yuav muaj xws li ntawm uas 2000 tawm yim na, 2000 tawm yim os, coob kawg na. Coob kawg hab tuab neeg, me nyuam yaus mas taug kev mas haib dlhau li. Saib mej saib cov Moob, peb cov Moob ces no li kuv saib ko taw ces yeej npuab tsawv nplej lawm xwb ntag no. Taug kev mas tsis paub has li lauj no lauj. Ntawm no tsis yog Noom Toob los na, ntawm no ces tub dlhau dlej ntug dlej tuaj moog lawm. Tub yog moog rua saab Paj Xaus, moog rua saab Xaiv Nyab na, tab sis mas yog txuj kev moog Xaiv Nyab no, tab sis mas tseem yog ntsaag no qaab Paj Lais no, yuav moog rua Xav Naj Kham ntawd xwb. Tseem tsis tau txug Xav Naj Kham hab, dlhau kiag Paj Xaus pem toj lawm. Txuj kev no mas yog txuj kev lav na, yog Xav Naj Kham tag tag los ces moog saab ntsaag los tsaws ntug dlej Nab Khoom nce toj. Tab sis txuj no yog kev lav na, txuj no ces lav ces moog tawm rau Noos Xab Vas, ces ib txuj moog rua Nas Kas, ces ib txuj moog rua Xaiv Nyab, Paj Lais ntawd, moog rua Paj Lais rua Xaiv Nyab ntawd. Hluas nkauj Nplog no mas nyob teb chaws no mas puab mus ntsis tsab tsab, niam tas Nplog no mas puab ib nyuag muaj nyaj zog na, ib yam li tej dlaab tsi ko puab dlu cev dlua ces puab mus ntsis tsab na. Ho hluas nkauj Pub Thawj hab hluas nkauj Moob ces puab txom nyem ib yam ne. Ces yam no koj tham los yooj yim. Hluas nkauj Pub Thawj no ces hluas nkauj Pub Thawj mas hluas nkauj Pub Thawj tsis txaj muag lawm. Kuv tus no mas tsis tau ua tab sis mas ib yam li has tas ob tug txiv neej na, koom ib tug hluas nkauj Pub Thawj los hluas nkauj Pub Thawj yeej yeem os, tab sis mas ib tug tseem yog 3 xees no na, ces ob tug ces 6 xees ib hmo na. Pw ib hoob xwb na, pw ib lub txaj xwb na, ob tug txiv neej hab hluas nkauj Pub Thawj no na, ces tus xyuas tag nrho ces tus xyuas xwb ntag no na. Ua li no ntshe yeej lom zem hab na. Lub zog no yog lub zog hu ua Npab Npauj Thaj, lus Nplog xwb, lub zog Nplog xwb, puab hu ua Npab Npauj Thwj Dej no na. Lub zog no mas txawv kawg nkaus, Npab Npauj Thwj Dej no. Muab has lus ces lub zog tsis tsaug dluab tshav ntuj ntag no na. Rov qab tham tau hluas nkauj xwb. Hluas nkauj Pub Thawj ces yog ob leeg no ces pw kiag lub txaj ces koj xyuas no ces yeej ntsaaj lawg rau koj xwb ntag no lauj, mas nkaus li tsaug phom xwb ntag. Ces yawg thaub nyob sab tod ces yawg thaub pw tom ntej ces thaub ces yeej yaaj phom ces yeej khov kho tuaj hab ntag. Ces yus nqeg kag ces yawg thaub tod nce loo xwb ntag no. Hluas nkauj Pub Thawj mas haib npaum no hab os. Yog ua li no mas ntshe cav lom zem hab ni, rau qhov has tas koj hnov tus ntawd tsuav ntsuag phij phooj ntag ces zoo nkaus tej yam dab tsi kom koj yeej ca li xav lawm hab ntag no na. Yog tas yus ua yus ib leeg xwb no ces ua ntsag tu xwb ces le Nplog has tsis muaj kev sib paab na. Yog ob leeg ua los ces muaj kev sib paab na. Muaj ib tug hluas nkauj Pub Thawj has rau kuv tas, zoo li koj es puas taug ib hmos ob na no rau kuv na, nws saib kuv tsog na. Rau qhov tas cov hluas nkauj Pub Thawj mas hais lus mas puab saib yus has hab os, yus puab ntshai cov nka nkib ho sab ntshua ho ntiv taw xoo phaam tsawv ho muaj kaab tsawv na. Cov ntaus muag no ces puab kuj tas cov no mas ua tag paum hab no na. Cov tsuag tsuag peb cov no ces puab tas, heev kawg li nws ib nyuag nplua xwb ces ib nyuag npag xwb ces nws ces ntxeev hlo sab tod ces ua qaj os. Nws tseem muaj qhov khuj yus no lawm. Kuv kuj tsis paub has peb ua neej nyob rau lub qab ntuj khwb no hab tas, peb cov nyob tim no mas peb yog ib co ua laj ua teb, khwv noj khwv haus, peb yeej tus dlaag tus zug mas peb yeej khwv tag mas le mas lub hws mas ntsug tag mas le. Es laug li peb cov no lawm na, hnub nyoog li 40 tawm xyoo peb cov no na, kuv has kuv tus nuav kag, ib hmo nyuam qhuav ib xwb na, no lauj. Le Nom Phaj tseem 10 hmo ib na. Ua caag nej cov kwv tij nplua nuj es kuv saib tej tug tseem muaj hnub nyoog tshaaj kuv lawm na, es tseem qhuas ntxhas no lauj, tseem qhuas ntxhas tas kuv tus no na, ib hmo no mas tsib rau no. Ua my God, cas mej yuav hais los le, los yog mej noj tshuaj na? Noj tshuaj ntau ces tsis zoo lawm kwv tij lawm. Noj tshuaj ntau ces yuav ua rau plawv ntse lauj no lauj, mob ntshav qab zib lauj, mob sab mob ntsws lauj no lauj. Tsuas yog muab ua kom taug npaj ntawd xwb, lwm npag ces tsis cuag kav ywm hlab xwb las no na. Tab sis mas kuv saib no nkaus mej ua haib kawg li lawm ntag. Tej tug es zag no tsis tshua muaj cov lug los tej tug thaum ib lug es yam no kaum muag txoom tag ho plab mas zaig zig ho. Kuv saib mas zoo nkaus yeej mob ntshaav sab ntshaav qab zib kawg lawm, yog thaub ib noj tshuaj khoo ntshis thaub qhov ntshaav sab xwb ntag. Tab sis mas thaub txug hluas nkauj mas thaub mas yeej khaav txuj khaav theeb kawg ntag lauj. Peb tej no mas tsawg kawg nkaus mas ib hmo tsib ntag. Cas hais rau lawm mej na. Leej twg yog tuaj mus Xais Nyab Npus Lis ces yuav tuaj hla txuj kev no na, txuj kev kuv tab tom mus no na. Yuav tsum tau txuj kev no mas has mus tau rau Xais Nyab Npus Lis os. Txuj kev no mas yog xob muaj Covid na, cov tsheb Xais Nyab Npus Lis mas ib sij lub sij lub li lauj no na. Tab sis mas yog muaj Covid no ces zoo nkaus li tsis muaj cov tsheb doi xam, tsheb van thauj tuab neeg Xais Nyab Npus Lis tuaj li na. Puab kaw kev tag no ces yuav mus nrog Vias nrog kuv xav tas tseem nyuaj. Yuav tog cov tsheb khiu, tsheb tub, tsheb doi xam, tsheb van mas ntshe tog ntshe tsheej hli saum puas muaj tsheb tuaj. Rau qhov tas tuaj tsis ntsib ib lub li ne. Thaum ub koj tuaj tej no mas ib sij lub sij lub li hos. Tej kev nkhaus mas koj mas ceev faj kawg nkaus li na. Sab no na, sab no puab yuav muab khawb li ne, puab yuav ua dlua li na, ua kuas dlav no na. Vim yog cov tsheb coob lawm, tsheb ntau lawm na. Es kuv lam tsom tej nyuag kev mus Xais Nyab Npus Lis rau mej saib xwb. Kuv mus no mus tshwm rau txuj kev, kuv mus tshwm rau ntu kev nws tuaj rau Xav Thab Kham tuaj na. Rau qhov tas kuv tuaj txuj no, kuv mus txuj no mus kev lav los ces mus sab peg los, tag mas Xav Thab Kham mas nyob sab Lauj Phem lawm na, sab Lauj Phem ntsaag lawm, tab sis mas nws mam li muaj ib txuj kev mus rau Xav Thab Kham, nws mam tuaj mus txais rau txuj nuav, rau puag tod ces mam li lem rov qab rau Xav Thab Kham na. Tab sis txuj ntsaag no mas kev av na, kev av ces tsis tshua zoo moog, hab txuj ntsaag mas tsaws ntug dlej Nab Khoom ntag ces koj moog ces yog tsheb tsis noj nplej ces dlua nplais huv Nab Khoom no. Na ho txuj nuav ces koj moog ces tsheb tsis noj nplej lawm, kawg nyob tom ntug kev na. Kuv pav qhov thaum ub Looj Ceeb na, xyoo uas 76 mus txug ntua rau, 76 mas tseem ntxuv dlhau lawm, xyoo 78 mus txug rau 80, 82 ntawd na, mus txug rau xyoo 90 ntawd los tseem ib yam nkaus. Muaj muaj ib co tuab neeg huab noj huab haus ces puab xij tua tsheb taug kev na. Ces cov tsaav cov tsheb, thaum ntawd mas tsis yog cov tsheb uas tsheb van na, thaum ntawd mas cov tsheb puab hu tsheb, xyov hu puas tsaug li Nplog hu, puab tas hu tsheb npoos thab noom. Cov tsheb npoos thab noom ua ntsaa ntoo, ua ntsaa ntoo ntag, zoo nkaus li cov zej tsheb Soviet ua ntsaa ntoo ntawd ces puab thauj tuab neeg. Thaum ntawd mas dlha Dlha moog rua Looj Ceeb, lug rua Moos Cab, lug rua Vias Cas hab os. Ces tej thaum lug Xam Nws, tej thaum lug Xeev Khuam lug hab os no lawm. Ces muaj tej lub caij qaum tsoob no mas yog tej lub dlawm na. Ces cov neeg huab noj huab haus pob xij tuaj tua tsheb ces thaum Thaub mus no mus nce mus nto plawg sau tsoob na, ces Thaub yuav nqeg ces Thaub ntshai ces Thaub ua qhov tas nqeg dleb hab na. Ces ntshai tsam cov neeg huab noj huab haus zuv kev ces Thaub xam maj muab Thaub lub cav tsheb tua kag ntaag no lawm. Tua kag ntaag ces cov nplej ntawd mas nws tsis yog nplej cua na, xyov yog nplej dlaab tsi los tsis paub li. Muab Thaub lub tsheb tua kag cav ces Thaub tso tsheb nrog twj ywm es maj mam tsuj nplej xwb ntag no lawm. Tsuas hnov nrov kig koog kig koog kig koog xwb yeej tsis hnov lub tsheb ntsos li ntag. Oh my God. Tej thaum tsis noj nplej ces dlua nplais peg kwj hoob xwb ntag. Txaus ntshai tas tas. Npaum li ntawd los cov tuab neeg moog Looj Ceeb no tseem haib kawg nkaus li hab. Tseem nce ua dlaaj ua dlaub rau saum lub tsheb npoos thab noom hab. Txaus ntshai kawg nkaus. Thaum moog mas nce nag no moog yuav ntau sau dlawm mas noog ntsoov saib cov tuab neeg huab noj huab haus ntawd cov phom ntsos es saib puas tsaug yus, puas hnov yus mob nqaj xwb mas tshaib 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 dlhau plaws lub dlawm ntawd mas li zoo sab. Txaus ntshai kawg lub sij hawm thaum kuv has ntawd. Muaj ib txha mas ntshai caij tsheb ces ib moog ko taw xwb. Nyuaj kawg na kwv tij na. Kuv tuaj tas no ces twb yuav, ib plag zog no ces twb yuav tshwm txuj kev tuaj nraag Xa Nab Qhas tuaj lawm na. Tshwm nraag Xa Nab Qhas tuaj ces txuj no ces moog tshwm rau, tshwm plawg lauj, zag no na. Tshwm plawg txuj tuaj Xa Nab Qhas tuaj lauj. Ces moog qhov no rau tod ces moog rau tom tab laj Xa Nab Qhas ntag. Peb ua neej nyob, kuv xav tas peb cov Hmoob nyob rau lub ntuj qub qab no yog ib lub cov Hmoob uas tsis tau mus ncig teb ncig chaw li no na. Lub teb chaws kuv nyob no kuv yeej tsis tau mus txug qaab teb qaum teb ywj sab li mej las. Mej cov nyob lub teb chaws nplua nuj mas mej tseem has tas mej nyob mej ib rooj ntuj es ib sab ntuj es tim peb kaj tim mej tsaug, tab sis mej ho tseem ncig peb lub teb chaws no dlua lawm hab. Peb ces tsuas nyob huv vaj huv tsev, keej kawg ces kuv ces tsuas mus txug Vias Cas xwb na. Kuv tsis dlhau Vias Cas li na kwv tij na. Puab tseem nug kuv, qhov no mus Xam Nws puas dleb? Dleb kawg. Kuv muaj ib zag ne, kuv muaj ib zag kuv caij cov tsheb npav na, kuv mus Xam Nws hab los mas kuv muaj ib zag xwb. Caij cov tsheb npav mas kuv nyob huv mas ua txaaj kuv pw ces kuv muab kuv dlov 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 huv lub txaaj huv lub tsheb npav. Caij nraag Vias Cas no, caij kag nraag Xais Nws pais no na. Muab kuv dlov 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 ces kuv ntuav ntuav ib yam thaub nplog pw ntsug kuv tab sis mas nws pw lub sab tod no na. Ces nws tsuas kem ob tug ncej xwb na, pub ob tug ncej hlau nyob ntsab. Kuv ntuav ces yawm thaub nplog ces lug ntuav tag mas yawm thaub nplog mas qhuas tsis qhuas, meo npaj noj noj. Kuv tsis quav ntsej, ntuav cov ua npuag dli ho, zaum ntawd mas nyuam qhuav noj fawm hab ne, noj mov tag ces noj fawm tag ces nce tsheb ntag no na. Ces thaum ntej ntuav ces ntuav tau cov fawm ces tej txuj tej txuj mas yam nws tsis tau xub tag. Mus nkaus cov hlua npev mej nuv ntseg tim hav txwv xwb na na. Nplauj tej txuj tej txuj lug xwb ua ntsis ces cov fawm tag ces ntuav cov mov kua dli tuaj lauj no na lauj. Ntuav mov kua dli tuaj, ntuav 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 ib chim ces ntuav tsib no lauj, kua ntsuab xab lawm ntag. Txaus ntshai. Ces txij li thaum ntawd lug ces kuv tsis mus li ntag na kwv tij. Thaum Ntawd mas kuv tsis mloog li. Ntawm no na, no yog tab laj Xav Naj Kham na, kwv tij. Lub tab laj Xav Naj Kham ces lub no na. Mloog qhov no rau tod ces txug tab laj Xav Naj Kham na. Kuv tuaj hnub no Xav Naj Kham no no mas vim yog kuv muaj ib yawg kwv tij na, nyob tsis txawj nyob, tsis mus nce saum ntoo, mus txu ceg ntoo no ces nplam ko taw ces thaub poob mus khuam ntoo, tsaug thaub taav ces thaub tias mob thaub taav ces wb tuaj ua yam no X-ray no na, wb tuaj ua X-ray. Lus Nplog xyov has X-ray hu cas has li cas, ntshe tuaj yam no tsom plab tsom hnyuv tsom pob txha xwb. Es hnub no kuv lus ntsib mej li no xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tus kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo na. Peb mam sib ntsib dua lwm sij hawm. Kuv yog Kub Xyooj, nyob zoo mej na kwv tij.